namkena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel I'm of course like vula my cards lo ngata ikhe ngilinka vele vele na Bliss Boy, and then of course ta ikhe hunze ikhe yakamranga phanda le ngata ikhe linka na Rosa, even then makumo of course ta ikhe etela hi ntombi ya N'wagaza. Yeah, so as mi xitoki khale khe developer a theory ya Bliss Boy na makhadzi ka mi tsundzuka hinkwini ti-comments do ti ngheni ti tele swinene tlhela mi mexiniwa tlhela ni senderiwa ti-message a hi stake ka 98% because ku hi theory a ni kombisa timhaka to hey a swi hetisi kahle swo makhadzi na Bliss Boy va jola ku ri ke a hi tshama hi vona na case before ya ka live le makhadzi of course na kho nga tlhela fika a nyanyuka even more hi nga kuma more details but se case se yi kumekini a hi yeneni ka yo sweswi. Because ka of course ra ti 19 ta March na hi Bliss Boy na hi fika a nyanyuka hi nga vula tano la nga fika a vekela video clip na makhadzi la a hi pfuleni vona ku endleka yini la sure. So fika hi pfula kwalano swi loko hayi valava vambirhi swa today na swi swo one swa today a vona walo Bliss Boy on the right side a swona ku khomela makhadzi le suited and stuff like that. Video kha yi famba as you can see kwalano. I'm covering guys. I shot at a kiss and the dips is total like I not sure. So let me stop the talking, even then if full you figure like lava go. So let's guys shades again. Yeah, I confirm my cards na Bliss Boy va jola even way before ya ka clip leyi hi nga ta ikhe ya live my cards na Bliss Boy va jola, that's it. A ka ha ri swilo swo huwa na ka ha ri swo tlanga na swi confirm as Master T mene yikulu la ka Gaza la Bliss Boy na makhadzi va jola. That's it, kiss se yi kumini sweswo swi bamu swi belaku tindleveni a ka ha zi ka ha xota swin'wana ni a hi sila mhaka va data so na loko ho report-a ku to ku ti tena ti bato ta hi khe xitoko himpela va data va jola va jola a ni na xidawutani nyana laha ku makhadzi moskesi mi kuma ku a na va nghananyana minkarhi yin'wana va ti gay ma vona mhaka so Bliss Boy ti kombisini ku a nga gay impela mhaka yi hetisekile hi leswo ta khe ya ka the second section of course. So ka live of course leyi nga va kona muntlha after the case tetiya ka swi na muthu timami ni ku pfana va the siku ra muntlha force ra ti 9 ta March i tlhandla a ku a ri live makhadza na a ni ri live na yena ka TikTok by the way ni ve ni yi kuma solution yo recorda internally yeah hi fike hi twa kombisa leswi. Guys, I have to go off live now. There is someone who came to see me here and I don't want you guys to see him. Yo, guys, I have to go off. I'm gonna come back maybe about my 11. I'm gonna come back live about my 11, guys. As you can hear kwala kha kombisa timhaka ku na munhu wo karhi a nga ta n'wi vona la and a nga swi lava ku hi va hi n'wi twa ku nga ku ri mani so a hi yeni ka section leyi ku se ti-voice ta Bliss Boy kha ti twala la ku ta ku ri waya ni la munhu a va na ti-headphone or a na xipikara xa huwa so i kota ku yi twa ku voice leyi ya Bliss Boy sure. Nga yi kumbe hi ta twa voice. Are you good? Yes. How was the shoot? Yeah. How was the shoot? Nice. You didn't go to the studio? There's a lot of things, baby. I'm live there. Yo! There's a lot of things, baby. I'm live. Okay. You came with who? Your manager was calling me. Are you with him?
Okay, but guys, bye bye. I'm gonna have to leave you guys. I'm gonna come back around 12, and we finish our story. Oh my god. Bye bye. Yeah, let me switch off. It's off. You can see it there. You can see what? You're still live, no? I'm not live. I'm not. I switch off like. Bye bye guys. Bye bye. Makaziki gone girl and for real guys. I'm sorry. Forgive me. Bye bye. Sharp. Good. So mhaka ya le voice mi yi twini swo mi yi twini a ni nga zi na ku tata swo tala mi swi twini la i vito na my live my love leswi vhele ka master t a heta swi tshika ka 98% still leswi a ni loko hi kota ku va hi tlhe hi nghena deepa vhele ka vumenemene leswi a xi xota ku ri khisi ntsena khisi se hetisekile hi swa approvini va data hi leswo commentani below sure. Yeah, even the vele khe ta ka Rosa mga mi swona ni very previous la hi update ni komisa ku hayi Rosa se i xave movha ivi a ya le ka murhangaphandle le la yi nga fika yi n'wi amukela hi bandla mambirhi let's go. Aye, President Mangani wa vulavula murhangaphandle Rosa the Pro i te mhambeni ta kombeta murhangaphandle mpo mi khense ngopfu leswi nga swi endla i swi swo kahle leswi nga ta xi vula hi movha mara we swi ni tsakisa ku mfundhisi swa byala ukhopi kusuka lani eka xitepe lexi ya xin'wanyana i tirhe ngopfu xikulu ni khensa loko acknowledge va yisa lava va nga pfuna hi nkarhi lowu xiyimo xi nga kahle a ni ngo xi xin'wana na xin'wana xi na foundation no ya khensa swinene Rosa u tirhe ngopfu u tirhile swinene u tirhile to tala ti-artist a va twisisi ku va need transport ku ya ka community loko va dumile fame a yi permanent lama mundzuku ni ngopfu ka ni nga ha dumanga swi kahle ku endla swilo swa right loko nkarhi wa hi pfumela swilo swa ha ri kahle President Mangani wa vulavula ni sapoteni Rosa ku fana leswi mi nga ni support So leswo hayi swi kahle murhangaphandle hayi ni sure ku yi ta yi tlhela yi n'wi advise hi swin'wana vhele na ku swi ve simple la as yi kombisa ku timhaka to okay a na ku swi endla as if ko va judgment ni nga swi vuli ke it's fine but hayi swi kahle movha yi sasekile as you can see kwalano Apollo a yi tshama yi biha man ku na comment yin'wana yi nga nghena yi ku phela TS a yi tshama yi biha ni movha yi sasekile swi kahle swinene movha ya mfana kahle swi kahle swinene of course ni timhaka to yi acknowledge lava va famba na yena yes after ku na hi post nga fika va acknowledge va hi sala vanharhu kwalaho komisa ku va n'wi driver and stuff like that before va na movha hambi ku ri ma 3 am va swi kota va kha va travel na yena and stuff like that so ange va rivali and stuff like that so i mhaka kahle swinene so wa hi n'wi khensini already Rosa vhele i tirheni swa manyanga i tirheni Rosa congrats i choice vutomi choice munhu la ku xava yena la ku ndla yini hi mali vhele so murhangaphandle swilo leswi nga vula loko nkarhi wa ha pfumela a endli swa kahle so this already se movie xavini a nga languta na swin'wana vhele leswi a vona ku swi kha swi n'wi xotela hikuva ni tiku a nga xota yini mi because a ni n'wi tiveli but i mhaka kahle swinene hi leswo. Yeah, even the vele khetela an artist called Ntombi ya N'wagaza risimu leri hetaka ro vo tam kha mi ri tiva na mina ri tiva ni ku nga swi tivi ku artist i mani va nga mi tivisa I'm not going to lie risimu leri ma ri tiva na n'wina so a no hlamula ku risimu leri kasi ri le ka miliyoni ri le ka miliyoni risimu leri ni hlamali ngopfu na mina ni hlamarini swinene ve ri mhantsongo risimu ra ku mi ta mi kha mi ri tiva vo tala mi sure ma ri tiva risimu leriwa you know the song amuka mi nga swi tivi ku artist nga ku ri mani so i Ntombi ya N'wagaza risimu ra yena and ri hume hi March as you can see namuntlha ti 19 ta March just after nyana yenyana la and 5 days se reach a million even less than maybe a million mara no loko ni postile maybe it's few days man few
It's a month hi nga vula leyi n'hweti ri kota ku va reach that a million so hi nga vula tano a ni ta ni ri download ku ni ri ta kha ri ta ka background futhi swa pfuna swi olovisa na ti-copyright nkarhi wun'wana swi kahle ku teze ta ha tlanga so hi nga vula tani ku congratulations to her risimu ri tlanga background marito vo tala hi ngo yimela ede leyi hela loko yi hela ni ta tlhela mi twisa tin'wana ti-parts but I'm sure marito vo tala risimu rero so hi mhaka swinene le ku tirheni tibandzumba I was like okay hopefully hayi aka continue ya kha ba ti-hit ku ya mahlweni because i tirheni swinene so ku nga va na competitionara ka ndzumba because this is good as a starting point hopefully ta va na consistency hi ngo twa tin'wana section mi kota ku swi twa ku risimu ya marito ta mi kha mi ri tiva risimu leriwa va rhandza vanhu so i mhaka kahle swinene congratulations to her risimu ri kahle vanhu va ri rhandza so it's obvious ri direct ngopfu ka vavasati va ri tlanga swinene swi obvious it's very very obvious so hi leswo loko ri amukeza subscribe ta kuma na mi tlika subscribe video leyi nga ku trendeni a ni ku ni nge yi hlamula or ni nge vulavuli yoko a yi ni vavise ngopfu no gina ni tirhisa sound ya koka video yin'wana but manje ya ni vavisa guys ni nge vulavuli ngo hi mani lava vakulu mi vanhu lavakulu na va hlonipha a ni koti ku vulavula hi vanhu lavakulu mani lava va rhuketela ku security va ku i na yini wena tintangha ta wena ti na ti-degree ti-diploma what guys a hi la ka industry ya security hi ku hi madomu hinkwenu ku na vanhu la ka industry ya security guys loko wo vona CV i nga chava ku i lava yini la ka security guys munhu i tshame hansi a languta ku ni na swona swilo leswi hinkwaswo but ntirho lowu fambisanaka na swilo leswi a ni wu kumi ende ni nge tshami ku ni tshamela swilo leswiwani hanya hi ku kombela ni ta gina ni yiva ku na vanhu va nga majele va nga na ti-degree ti-diploma hi timhaka teto yimela ntirho wo karhi va gina va yiva va khomiwa swilo leswi swi nga ha tirhi nchumu mavo se hina hi decidini ku okay loko ha yimele leswi hi nga dyondzela swo xikolweni swantswa hi va busy hi khe hi endla swin'wana hi nghena kwala ka vucingelani and hi le ku hanyeni vucingelani lebyi ma hi vona guys and mani lava i ta kuma vana va vona va nga phinda va va ma-security just imagine n'wana wa vona or ntukulu wa vona a va security va fika va n'wi fakela sound yaleyo unhani wena mancingelani i nhlamba yaleyo va nga yiva i ya tirha njhani n'wana luya i ya tirha njhani va n'wi fakela sound leyi ku vulavule kokwana wa yena ku vulavule mhana yena ku i na yini wena security van'wani vana va na ti-degree va na ti-diploma va na ti-degree va na ti-diploma va le kwini va lo tshama makaya hi ku mintirho ku hava mintirho a hi laha hi mhaka ku hi swiphukuphuku ni hi dyondzeke ngopfu hi laha hi mhaka ku hi le ku zameni ku ha swi vo ku yimela mintirho leyi nga dyondzela hi ta gina ya yiva swi ni vavisengo leswi nga vulavula hi mhani lava loko mi swi languti mhani wunkulu a va fa va reasonini guys loko ri mintirhweni na ho nyikiwa loko va fika ku pfala la gedeni na pfala loko va ku Ramaphosa a nge ngheni guys ni suka no nyikiwa nawu ni zamela vananga ni swi tivaka loko no nghenisa Ramaphosa rama ya mi helini ende Ramaphosa mundzuku a nge ni nyiki nchumu se hi endla leswi hi nga byeliwa loko hi ri laha hi kombela mi hi hlonipha mi nga rhuketeli yini ni hi suka hi lo byeriwa ku pfula hi nkarhi wa so wa pfala mani a nga ngheni mani wa nghena a endli leswi hi swi rhandzaka laha a hi le ka hina hi suka hi lo tholiwa hi kombela mi hi hlonipha ka yi one njhe a wu va swiphukuphuku ku va hi tirha ntirho lowu hi lo swi vona ku mi tirha hi kona hayi guys come on ende swi endla hi vanhu lavakulu a ni sunguli ku swi vona ka video leyi ntsena laha mi ni fambaka ni tirhela ku vanhu lavakulu vo va endlaka swilo swa so and loko se hi va hlamula swi endla hi nga ku hina a hi kurisiwangi kahle a hi kulelangi ka miti ya kahle hi kule kahle a mi hi respect vo n'wina a mi hi respect and na hina hi vanhu na timbili gina se hi phunyukelwa hi mi byela swilo swo ka swi nga ri kahle a hi hloniphaneni guys na n'wina van'wani mi nga na mihleketo yaleyo security dome a hi madomu guys hi lo teka ti-certificate leti nga ni ti tiveka hansi hi decide ku ya tirha security ku hi kuma something vanhu va tlela va dyile tanku